Chanson d'automne. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone, tout suffocant et blême. Quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais qui m'emporte de ça, de là, pareil à la feuille morte. Il pleure dans mon cœur. Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville. Quelle est cette langueur qui pénètre mon cœur? Ô bruit doux de la pluie, par terre et sur les toits, pour un cœur qui s'ennuie. Ô le chant de la pluie. Il pleure sans raison dans ce cœur qui s'écœure. Quoi? Nulle trahison. Ce deuil est sans raison. C'est bien la pire peine de ne savoir pourquoi, sans amour et sans haine, mon cœur a tant de peine. Es-tu brune ou blonde? Es-tu brune ou blonde? Sont-ils noirs ou bleus, tes yeux? Je n'en sais rien, mais j'aime leur clarté profonde. Mais j'adore le désordre de tes cheveux. Es-tu douce ou dure? Est-il sensible ou moqueur, ton cœur? Je n'en sais rien, mais je rends grâce à la nature d'avoir fait de ton cœur mon maître et mon vainqueur. Fidèle, infidèle, qu'est-ce que ça fait, au fait? Puisque toujours dispose à couronner mon zèle, ta beauté sert de gage à mon plus cher souhait. Green. Voici des fruits, des fleurs, des feuilles, des branches. Et puis, voici mon cœur qui ne bat que pour vous. Ne le déchirez pas avec vos deux mains blanches. Et qu'à vos yeux si beaux, le présent soit doux. J'arrive tout couvert encore de rosée, que le vent du matin vient glacer à mon front. Souffrez que ma fatigue à vos pieds reposés rêve des chers instants qui la délaceront. Sur votre je ne sais, laissez rouler ma tête, toute sonore encore de vos derniers baisers. Laissez-la s'apaiser de la bonne tempête, et que je dorme un peu, puisque vous reposez. Chanson pour elle. Ils me disent que tu es blonde et que toute blonde est perfide. Mais ils ajoutent comme l'onde. Je me ris de leurs discours vides. Tes yeux sont les plus beaux du monde et de ton sein je suis avide. Ils me disent que tu es brune, qu'une brune a des yeux de braise et qu'un cœur qui cherche fortune s'y brûle. Oh, la bonne foutaise, ronde et fraîche comme la lune, vive ta gorge au bout de fraise. Ils me disent de toi, châtaine, elle est fade et rousse, trop rose. J'en cague cette turlutaine, et de toi j'aime toute chose, de la chevelure fontaine, d'ébène ou d'or. Et dit, oh, pose-les sur mon cœur, aux pieds de reine.
Mon rêve familier. Je fais souvent ce rêve étrange et pénétrant d'une femme inconnue et que j'aime et qui m'aime et qui n'est chaque fois ni tout à fait la même, ni tout à fait une autre. Et même, elle me comprend, car elle me comprend, et mon cœur transparent pour elle seule, hélas, cesse d'être un problème. Pour elle seule, et le moteur de mon problème, elle seule les a rafraîchis en pleurant. Est-elle brune, blonde ou rousse? Je l'ignore. Son nom, je me souviens qu'il est doux et sonore, comme ceux des aimés que la vie exila. Son regard est pareil au regard des statues, et pour sa voix lointaine et calme et grave, elle a l'inflexion des voix chères qui se sont tues. Clair de lune. Votre âme est un paysage choisi que vont charmants masques et bergamasques, jouant du luth et dansant et quais, tristes sous leur déguisement fantasque. Tout en chantant sur le monde mineur, l'amour vainqueur et la vie opportune, ils n'ont pas l'air de croire à leur bonheur et leurs chansons se mêlent au clair de lune. Au calme clair de lune triste et beau qui fait rêver les oiseaux dans les arbres et sangloter d'extase sur les jeux d'eau, les grands jeux d'eau sveltes parmi les marbres. L'extase langoureuse. C'est l'extase langoureuse, c'est la fatigue amoureuse, c'est tous les frissons de bois parmi les trente des brises, c'est vers les ramures grises le cœur des petites voix. Oh, le frêle et frais murmure, cela gazouille et susurre, cela ressemble au cri doux que l'herbe agitée expire. Tu diras, sous le qui-vive, les roulis sur des cailloux. Cette âme qui se lamente en cette plainte dormante, c'est la nôtre, n'est-ce pas? La mienne, dit, et la tienne, dont l'exhale l'humble antienne, par ce tiède soir, tout bas. À une femme, à vous sévère de par la grâce consolante de vos grands yeux où rit et pleure un rêve doux, de par votre âme pure et toute bonne, à vous sévère du fond de ma détresse violente. C'est qu'hélas, le hideux cauchemar qui me hante n'a pas de trêve et va furieux, fou, jaloux, se multipliant comme un cortège de loups
Et cependant, après mon saut, il ensanglante. Oh, je souffre affreusement, si bien que le gémissement premier du premier homme chassé d'Éden n'est qu'une éclose auprès du mien. Et les soucis que vous pouvez avoir sont comme des hirondelles sur un ciel d'après-midi, cher par un beau jour de septembre, a-t-il dit. La lune blanche. La lune blanche, lui dans les bois. De chaque branche part une voix sous la ramée. Ô bien-aimé, les tangues reflètent, profond miroir, la silhouette du sol noir où le vent pleure. Rêvons, c'est l'heure. Un vaste et tendre apaisement semble descendre du firmament que l'astre irise. C'est l'heure exquise. Hélas, je n'étais pas fait pour cette haine et pour ce mépris plus fort que moi que j'ai. Mais pourquoi m'avoir fait cet agneau sans laine et pourquoi m'avoir fait ce cœur outragé? J'étais né pour plaire à toute âme un peu fière, sorte d'homme en rêve et capable de mieux. Parfois tout sourire et parfois tout prière, et toujours des yeux attendris dans les yeux. Toujours la bonté des caresses sincères en dépit de tout, et quoi qu'il y parût, toujours la pudeur des ondes nécessaires dans l'argent brutal et des stupeurs du ru. Toujours le pardon, toujours le sacrifice. Juste plus d'un de tort, mais j'avais tous les soins. Votre mère était tendrement ma complice, qui voyait mes torts et mes soins, elle au moins. Elle n'aimait pas que par vous je souffrisse. Elle est morte, et j'ai prié sur son tombeau, mais je doute fort qu'elle approuve et bénisse la chose actuelle et trouve cela beau. Et j'ai peur aussi, nous enterre, de croire que le pauvre enfant, votre fils et le mien, ne vénérera pas trop votre mémoire. Ô vous sans égard pour le mien et le tien. Je n'étais pas fait pour dire de ces choses, moi dont la parole exhalait autrefois un épithalame en des apothéoses, ce chant du matin où mentait votre voix. Je suis né pour plaire aux nobles âmes, pour les consoler un peu du monde impur. Cimier d'or, chanteur et tunique de flamme, moi, le chevalier qui saigne sur azur. Moi, qui dois mourir d'une mort douce et chaste, dont le signe
et l'aigle encore seront jaloux. Dans l'honneur vainqueur, malgré ce vous néfaste, dans la gloire aussi des illustres époux. Il pleure dans mon cœur. Il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la vie. Quelle est cette langueur qui pénètre mon cœur? Ô bruit doux de la pluie par terre et sur les toits, pour un cœur qui s'ennuie. Ô le chant de la pluie. Il pleure sans raison dans ce cœur qui s'écœure. Quoi? Nulle trahison, ce deuil est sans raison. C'est bien la pire peine de ne savoir pourquoi, sans amour et sans haine, mon cœur a tant de peine. Harriet, Jubilé 7. Oh, triste, triste était mon âme à cause d'une femme. Je ne me suis pas consolée, bien que mon cœur s'en soit allé, bien que mon cœur, bien que mon âme eussent fui loin de cette femme. Je ne me suis pas consolée, bien que mon cœur s'en soit allé, et mon cœur trop sensible, dit à mon âme, est-il possible, le fut-il, ce fier exil, ce triste exil. Mon âme dit à mon cœur, sais-je moi-même que nos vœux se piègent, d'être présent bien exilé, encore que loin en aller. Soleil couchant. Une aube affaiblie verse par les champs la mélancolie des soleils couchants. La mélancolie berce de doux chants. Mon cœur s'oublie au soleil couchant. Et d'étranges rêves, comme des soleils couchants sur les grèves, fantômes vermeils, des filles sans trêve, des filles pareilles à des grands soleils couchants sur les grèves. Sérénade. Comme la voix d'un mort qui chanterait du fond de sa fosse, maîtresse, entends monter vers ton retrait ma voix aigre et fausse. Ouvre ton âme et ton oreille au son de ma mandoline. Pour toi j'ai fait, pour toi, cette chanson cruelle et câline. Je chanterai tes yeux d'or et d'onyx, pour de toute ombre. Puis l'été de ton sein, puis le styx de tes cheveux sombres. Comme la voix d'un mort qui chanterait du fond de sa fosse, maîtresse, entends monter
vers ton retrait ma voix aigre et fausse. Puis, je luirai beaucoup, comme il convient, cette chair bénie, dont le parfum opulent me revint les nuits d'insomnie. Et pour finir, je dirai le baiser de ta lèvre rouge et ta douceur à me martyriser, mon ange, ma bouche. Ouvre ton âme et ton oreille au son de ma mandoline. Pour toi je fais, pour toi, cette chanson cruelle et câline. Cauchemar. J'ai vu passer dans mon rêve, tel l'ouragan sur la grève, d'une main tenant un glaive et de l'autre un sablier. Ce cavalier des ballades d'Allemagne qu'à travers vues et campagnes, et du fleuve à la montagne, et des forêts au vallon, un étalon, rouge flamme et noir les bains, sans bride, ni mort, ni reine, ni hop, ni cravache entraîne, parmi des râlements sourds, toujours, toujours. Un grand feutre à longue plume, ombre son œil qui s'allume et s'éteint, tel, dans la brume, éclate et meurt l'éclair bleu d'une arme à feu. Comme l'aile d'une orfraie qu'un subit orage effraie par l'air que la neigerait son manteau se levant, claqué au vent. Et montrait d'un air de gloire un torse d'ombre et d'ivoire, tandis que dans la nuit noire luisait en des cris stridents 32 dents. La bonne chanson 4. Puisque l'aube grandit, puisque voici l'aurore, puisque après m'avoir vu longtemps l'espoir vivant, revolé devant moi qui l'appelle et l'implore, puisque tout ce bonheur veut bien être le mien, c'est un fait à présent des funestes pensées, c'est un fait des mauvais rêves, ah, c'en est fait surtout de l'ironie et des lèvres pincées et des mots où l'esprit sans l'âme triomphait. Arrière aussi les poings crispés et la colère à propos des méchants et des sots rencontrés. Arrière la rancune abominable. Arrière l'oubli qu'on cherche en des beuvages exécrés. Car je veux maintenant qu'un être de lumière a dans ma nuit profonde émis cette clarté d'un amour à la fois immortel et première, de par la grâce, le sourire et la bonté. Je veux, guidé par vous, beaux yeux aux flammes douces, par toi conduit aux mains où tremblera ma main, marcher droit, que ce soit par des sentiers de mousse ou que rocs et cailloux encombrent le chemin. Oui, je veux marcher droit et calme dans la vie,
vers le but où le sort dirigera mes pas. Sans violence, sans remords et sans envie, ce sera le devoir heureux auquel combat. Et comme pour bercer les lenteurs de la route, je chanterai des airs ingénus. Je me dis qu'elle m'écoutera sans déplaisir sans doute. Et vraiment, je ne veux pas d'autre paradis.